Hello, Monique. Hello, Lindaki. Wat maak hy?
Hallo Monique. Stamp jou boutjies, Annika. Aida! Papa ook saam gaan. Hallo Annika. Hallo Monique. Hallo Monique. Trek my gesig man. Trek my lelike gesig. O. Kan jy ook draai? Hallo Krishna. Hoi papa. Hallo Theo. Theo, voel jy nou soos vader Abraham? Wat sê die vrou daarvan? Hallo Herman.
Doe een beetje lief toe, Appie. Ruud, doe nog wat. Voordat ons beginnen, wil ons graag helder op stellen. Of die beide bruidsparen. Ons wensen jullie alles van die beste toe. God de rijkste zien. En ik wil graag als we allemaal opstaan. Dat we zullen gezondheid kan toedoen. Oké, hip hip. Hoera! Hip hip. Hoera! Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hooray! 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 Gezondheid. Heb je nou veel gewonnen? Ja, je kinderen nog gauw voor ons nog een paar liedjes zo. Maar wie nou niet terug gaat, niet terug. Huh? Nee man. Want het is op je brood, bord. Ah zo. Krijg je dikke bellen van. Proost.
je niet. Die nieuws van zaterdag 21 augustus 1993. Goeienaand dames en heren, ons is blij hier ingeskakeld. Die volgende nieuwsblokkies sal in hierdie uitsending beskaf word. Hoofdtrekke, die familie A van der Poel vier al 40ste bruiloft. Paul van der Poel gaan 'n spesiale medalje ontvang. Die sokkerspan Hollandia Kalfyn. Een van die kleinkinders van die nageslag is ontevrede met die organisasie. Die regering het na beraadslaging besluit om afvaardiging bestaande uit meneer en mevrou de Klerk na die partytjie van die Sint van der Poel af te vaardig. Vreugde is glo so groot dat niemand in die bure rustig TV kan kyk nie. Meneer de Klerk het egter laat weet dat hy ongelukkig nie die verrigtinge kan bywoon nie en het vir die bruidspare 'n spesiale gelukwensing gestuur. Pretoria. Op Pretoria is 'n spesiale byeenkoms by die Unie geboue eeremedaljes uitgereik. Die gelukkige persone is die heer A van der Poel en sy vrou, mevrou van der B van der Poel. Meneer van der Poel het ononderskeidelik deur die jarelange troue besoek aan die sportveld waar Hollandia Kalfyn ook die teenstanders verslaan het. Solank as die klipie Hollandia gespeel het, solank is meneer van der Poel 'n enthousiaste ondersteuner. Die medalje is uitgereik deur meneer Ernest Kriel, belasting by sake van binnelandse veiligheid. In sy toespraak het hy daarop gewys dat hoewel die heer van der Poel hard kan skree, hy tog nooit vir ander leerders geskree het vir die teeparty nie. Pa, met na voren te kom. Ja, ik heb gehoord. Ja, ik ga wat praten. Hoi, zijn wij kiel van mij die opa kan niet horen. Net horen praten. Nou, waarvoor het hy dan nou net gelag? Maak op de video. Renier, wat staan op die medalje? Ons is jammer vir die onderbreking, ons roep net vir die baas. Die baas komt nou nog. En geef vir oupa 'n soentjie ook, hoor. Soentjie? Renier is nie 'n moffie nie, nee. Oké, pa is so belangrik die pa mag weet wat sê. Kan dit goed laat. Dankie pa. Op dieselfde tydstip was mevrou van der Poel die gelukkige besitter. Sorry, kan julle hoor? Ek sal weer probeer. Op dieselfde tydstip was mevrou van der Poel die gelukkige besitter van die eremedalje vir die huissitters. Toe sy met ons verslaggewer gepraat het, sê sy is baie dankbaar dat daar nou erkenning gekom het vir die feit dat vroue wat op Saterdag by die huis moet bly, terwyl hulle mans op die sokkerveld rondskarrel. Net so 'n groot prestasie lewer as die man. Gemaak asseblief voor hom te kom. Ja, jetzt auch mal lekker kussie. Ja, gaat baie geluk, Amma. Wat ook 'n medalje.
snap ik het dat kan krijgen aan net. Dat is gewoon de gitaar. Die is ja, sorry. Ben je hier zuster? Ja, maar je mag niet met op iedereen doen. Dan mag je hier zuster. Annette van Rooyen. Annelies van Rooyen. Kan je zetten op iedereen met Annette? Moet je anders nog eens. Sure. Prachtig. Die gitaar was er dan niks bij. Oké, die volgende, wie is volgende? Volgende is een Hans Frank. Staan jullie 3 keer voor? Staan mooi. Staan jullie 3 keer hier? Ja, staan mooi. Allemaal wat gras en opa's de stoel zit en blokjes rijden te doen. Is hier een speciale rekenaarprogram. Zonder enige woord kan u daarin krijgen en hoeft niet meer te kopkracht nie. Ma weer voor in de kom alsjeblieft. Goeie oefening vanavond, ma. Dankie. Rekenaarprogram en een puzzelboek. Dankjewel. Dit was allemaal lekker sessie. Jerk en Adriaan. Oma zal het erbij, ja? Yo, para. Zet ze maar hier zo. Allemaal jullie mooi. Die bottels komen zo hier zo voor jullie niet. Natuurlijk is dat allemaal goed te doen. Praat hard en duidelijk. Oké, hetzelfde weer de kwaliteit van de Amerikaanse of Zuid-Afrikaanse kook. De Amerikaanse kant is daarom heerlijk. Nee, wat eigenlijk die Zuid-Afrikaanse kant is lekker is, niet zo zoet nie. Dan kan ons die kwaliteit van altyd soorten kook doen. Ach nee, dit is niet zo lekker soos die Amerikaanse kant nie. Nee, wat ek dink nog meer, die Zuid-Afrikaanse kant is lekker is. Kom laat ons iets daaromtrent doen.
Hij is nog iets te behendig met die bottel, maar hij staat nog leeg. Wij smaakt het zoveel lekkerder bloemen. Ja, nee, dankjewel. Oké. Ik vind mensen als u partijtje is. Of u super gezellige spreken op uw verjaardag. Of u is bang dat er niks is om te praten. Tafel voor elkaar gaan we voet. Die beste gezellige van Pretoria. Hallo Linda. Linda. Hallo. Ons het verneem van een Pretoriaanse slaggewer dat daar een van die kleinkinders is van die nageslag van Van der Poel, namelijk Ulrike Bosker, wat geweldig kwaad is vandag. Larika, hoekom is jy so kwaad vandag? Dit is toch een feestdag vandag hier? Ja, zeker. Ik is wel blij voor opa en oma en oom, papa en tante Elsie, maar hulle heeft mijn dag gesteeld. Jou dag gesteel, wat bedoel jy? Wel, ik wil vandaag mijn partijtje houden. Ik wil al die mensen hier genooi bij ons eiland. Het jy nog planne om die vrede te bereik? Nou ja, ik kan hulle natuurlijk ook iets geven. Ja. Kom eens op, Erik. Adriaan. Oké, ik ga voor Ulrike. Ulrike verjaar vandaag. Ja, salat, lieve mandje, omdat jij verjaart. Mag die Heere jou zien en nog baie jaren spaart. Hey! Ulrike. Jij is gek. Jij is gek. Oké. Een paar kort nieuwsflitsen. Die mensen wat vallen door gezelschapsspeletjies gaan vanaf 23 augustus 93 aan die Totland die kampioenschappen van Rummy Cup in Jansee bijwonen.
dierbare breipenne van ouma van der Poel, dis nou die twee, van vanaand verkoop word. Dit is bekend dat met daardie breipenne miljoene steke gebrei is en dat minstens 10 van die kleinkinders truie gedraai is wat deur ouma gebrei is. Ouma van der Poel het te kenne gegee dat sy opgehou brei het. Die verkoop begin om 11 uur op die rand van die swembad. Mevrou Rina Venter, minister van Volksgesondheid, gaan vanaand teenwoordig wees by die heiliging van die oupa en ouma wat die meeste spesies aan hulle kleinkinders gegee het. Sy sê sy is bly dat sy nou op die oulas 'n tandeinspeksie kan hou by al die kleinkinders. Oké, ons sien die tandeinspeksie is nou klaar gedoen. Dat daarvan die van 'n Poel nageslag staan gereed om 'n opvoering te gee met hul seuns en dogter koor. Die kwaliteit van die sang is net so goed soos die van die Drakensberg se seunskoor. En die koerante, Beeld en Pretoria nuus geskrywe. Kom ons hoor. Gaan maar net doen, die gesinne van die familie thuis ook. Sukkel maar 'n bietjie om alles bymekaar te kry. So wees maar net 'n bietjie geduldig. Baie dankie, lieve ouma, vir die sweeties wat u gee. U is die liefste, u is die beste, ons sing nou ook saam. Baie dankie, lieve ouma, vir die sweeties wat u gee. U is die liefste, u is die beste, ons sing nou ook saam. Nog 'n hele blonde jare, dit is ons liefde. Saam gelukkig te lewe, dan die Here u dit gee. Baie dankie. Stilte alsjeblieft.
Die Afrikaanse weer is nou al 5 en so mooi. Maar sodat daar skielik 'n windvlaag met sand kan kom. Hierdie goed sal daarvoor sorg dra dat geen sandkorrels vas gaan plak op die verf nie. Al is dit ook 'n BMW en 'n bruin kleur. Stryfe Elsjes. Nou, zo heb ik pas het stip gevangen dan. Als je zit daar, je moet het zien. Je moet die kant op de zien nog. Dat lekker sigaretjie man. So lekker sigaretjie. Toe man, monitor is baie rood nie. Wat 'n stinkgoed het jy daar? Koppie de borrie, lekker man. Nee, asseblief rook nie dan, maar steeds te veel. Dan kan ek ook nog saamloop. Herman, jou para. Sport. Vanmiddag, beste kijkers, is die wereldrecord shopstap verbeterd. In 20 minuten het oma van de Poel brengt die pad afgeleid tussen Slotlaan en Jacaranda Centrum. Die oude wereldrecord is ook op haar naam gestaan en was 25 minuten 10 seconden. Hoe het oma van de Poel dit recht gekry om dit te oefen? Kom ons kijken, Rukkie. Deppie is niet meer zo vinnig, dit is zo mobile op die stadium, net zo oomlik. Oké, dit stelt tante Ellie voor en dit is nou oma. Nee, dit is oma. Dit is Ellie en dit is oma. Wil jy saamry? Nee, ek stap liewer. Hallo oma. Vanoggend het in die Orlando Stadium 'n groot tref plaasgevind tussen die spanne van Orlando Dolphins en Mamelodi Sundowns. Dit het nou duidelik geword dat die blinde knappies niks kon begin teen die sterk swart gemeenskap. Halfpad die wedstryd egter 'n besondere ding gebeur. Die oupa van die Poel hulle begin aanmoedig het. Die span van Orlando Dolphins het hulle graag laat bemoedig die die trou ondersteune. Die veteran van die Poel het ons regtig gered. Die trainer André Wesseloos. Hoera! En Appie. Een paar maal van de Poel en Appie en Elsje alsjeblieft voorkomt zitten. Ja, alsjeblieft. Kom hier, alsjeblieft, kan jullie net voorkomt zitten. Jo, maar plek beter as die nuwe mevrou Suid-Afrika. Nou, van ons zo graag spelen, hè? Oh ja, ik weet het mooi recht.
Okay, vanaand gaan 'n groot sportmanifestasie gehou word aan die Totland. Die twee bruidspare wat daar al 'n partytjie hou, sal vir die oog van alle gaste 'n herdenkingsoefening hou van die eerste soen wat hulle ooit gegee het. Appie en Elsie, julle is heel eerste aan die beurt. Kyk julle, heel eerste soen vir mekaar. Die eerste soen? Ja, die heel eerste soen. Nie nou al nie. Wat wat kind wees as oupa en ouma van 'n poel hulle stap toe deur die bosse van Oosterbeek. Gebruik dit om op 'n bankie te sit. Dan van 'n hul word waar Appie en Elsie hulle eerste ontmoeting gehad het. Oupa en ouma. Vir Appie en Elsie. Daar is oupa. Oupa en ouma wat nou moet wys hoe die eerste soen plaasgevind het. Moet dit staan. Mama, wat weg. Kom mama. Kom mama. Yo, wait, kom. Ons gaan gou 'n paar vrae stel aan die twee bruidspare om te bepaal of hulle mekaar regtig ken. Pa, wat doen ma eerste wanneer sy soggens wakker word? Ek het gedoen om my volstande terug te sit. Wat is pa se favorite? Ma. Wat is pa se favorite kos? Bonen. Ach, dat is net. Volgende vraag, Appie. Ons verstaan dat bestaan nie so 'n ding so sonde met julle bure nie. Is dit so? Nee. Behalwe Snuffels wat sy boodskappe op pa en ma se gras vergeet. Okay, Elsie. Wie is baas in die huis? Appie, hy is die hoof. Sy is die nek waar alles omdraai. Okay, ma, wie is pa se favorite TV karakter? Benny Broekworm en Karika Reusekrans. Pa beweer nog altyd harige man vir swakkelinge. Waarom? Harige man vir swakkelinge. Waarom? Wat dink jy nou? Ah ja. Nou, wat voor. Nee, pa moet 'n antwoord. Ja. Ah, jy mag nie swakkelig. Ja. Direk swakkelig. Nou paat amper genade op de bord, dis ook my beweerde. Okay, volgende vraag, Appie. Hoe breken mense arm? Met ook een wel. Wat sit daarop? Elsje, wat is Appie se bynaam? Wat is sy bynaam? Tribbet. Hoekom? Wat gaan my daar uitwei nie? Pa, wat is ma se grootste wens? Ek ken mekaar nog nie so goed nie. Ja, wat is ma se grootste wens? Daarvoor lijkt me ons wel maar met help. Het is de bibliotheek in die Totland.
volgende jou beskrywe mening nooit al motorongeluk gemaak het. Ik ben nooit een motorongeluk gemaakt. Ik weet niet, zeker gewoon beter rijden dan alle mensen zeggen dat. Nee, het zijn maat om meneer bestuur. Ja. Elke, wat er uitloopbouw is die effectiefste? Het lijkt mij zij weet je, wat maar bedenk je dat Nico Boer moet vragen. Nou, een beetje 11, vanaf achter elkaar. Elk. Wat is een koei? Ja, wel. Mijn pa, wat is smeermiddel het pa gebruikt in spieren tijdens die sokkerdag? Oei, vaak kuiten bijna vet en die andere is van die markas, of zou het maar niet zien. Oké, Affie. Wat is voertuig is hier het makkelijkste in die politie kijk of in Noordval weerloop? Via de afsluiter. Maar waar heb je gedaan? Maar, ziet die baas niet uit? Niet volgens mijn papier in, dat zit vast. Maar wat maat is al gebeurd. Oké, pa. Kan maar goed kunnen gooien. Pan. Ja. Hij paast de pa. Ja, van de hoog. Van de hoog. En jij dat toch? Nee. Nee. Slecht gegooid. Slecht gegooid. Maar waarom kom je bloot dan vandaan? Nee. Ik kom beter dan niet. Ja, wat er van niet. Wat er van niet. Elke. Die laatste vraag. Wat doe jij om je schoonpa minder te laten praten? Maak de vlees. Wat doe jij om je schoonpa minder te laten praten? Je zet zijn gehoortoestel af, dan hoor hij minder om op te reageren. Lijkt mij die twee ervaren kennen elkaar dan redelijk goed. Baie dankie. Ik kan maar weer gaan zitten. Appie. Ja, beetje goed. Wat heb ik je voor hem doen, alsjeblieft? Wat, jij ook? Wat? Oké, wat nog vragen? Ja, dat ben ik niet. Kom je ook? Vraag aan je, misschien kan we anders. Eerst heb ik ook wel, wat je ook niet meer, wat blommen van een paar van de verre te komen als je een helftje van. Ik heb het dat klinkt. Mag je volgende week weer iets zeggen? Ik heb dan de helftje lekker visie. Hoe mag je wat? Nee hoor. Kijk maar, dan gaan we het niet meer anders aan. Mama, dit moet weer anders gaan hullen. Ja. Ik denk de beste, het meer en maak het goed. Want de eerste tijd, maak het eerst goed, dat is wat we aan. Maar als we eerst hier gaan dan daar. Hij is druk bezig met de video. Daar is dier uit, joh.
Ja. De eerste keer, dat kan raaien. Wat denk je is de grootste bos? Hij heeft van mij ook gekregen, 4 aan de bonnel. Ik weet niet, wat denk je is die grootste bos? Klokradio, oké? Maak maar wat. Oké. Wat zie je? Ja, hier niet maar iemand. Elke laat is het raar. Ja, dat is klokradio. Klokradio in de tijd. Oké, nou mag gaan we lekker rijden. Wat is die volgende hier? Kom op hier, maar rijden. Wat is die volgende hier? Ja, die pas, wat staat daar in? Wie je harder alsjeblieft? Ik weet niet wat het is. Zoals nog je vrouw Frans gestudeerd. Ja, laat maar weer af. Elsie, wat denk je wat soldaat is? Nee. Nee, dat aan de andere kant. Ons dan maar op. Als maak maar op, dan kan het zien. Misschien nou met dat. Ja. Dat is mijn doppie. Nou, je wel een meter ook niet af. Ja, sorry. Net nog wel een nepje. Ja, misschien wel een voordeel als je doet. Afvoer wat je eerst zeggen dan. Oké, maak hem op alsjeblieft. Ja. Klik voor de brand. Kan ik hem ook in de brand sturen? Ja. Je moet de pin niet doen, dus dat. Ja, dit is een scherp ding, niet dat ik een meter. Best genoeg op de tafel. Nou, jullie zijn al die. Hij zoekt het gemak. Dat is papier, hè? Ja, dit is helemaal verkeerd, hoor. Wat een avond slapen. Nee, dat was veel. Nou, wat is nou van? Deze blad. Nee. Appie, wil je nog redden iets gehad? Kijk, staat binnenkant. Die bed is daar binnen. Weet je nog niet genoeg gehad niet? Die bed is daar binnen. Hij is blijkbaar ontevreden oor die clip. Lekker je box gebruikt. Ja, moet je proberen om erin te gaan. Dit lijkt me ons ontzettend probleem, maar dat zal die andere box maar moeten opmaken. Ah. Misschien zijn elke iedere keer even weer. Larissa oppassen, om er zo doen. Dat is een opblaas. Daar, Ja, boven. weer een mees nodig. Alweer, ja. Dat is dringend rond, hè. Net zo goed. Toch veel. Dat is een ondergrondse potbus. Ja, dat is een opblaasbed. De wateropblaasbed, wat is het? Water? Nee, de opblaasbed. De blaadklank. Opblaasfiets. Nee, ik denk nadat Appie die bed opgeblazen heeft, slaapt hij dadelijk. Wat van die werken?
Oké. Je had hem zelf gespeeld. Oké. Als jullie geschenken net zo één kant kan zetten, wil ik jullie net vragen om je geschenken van maat te veranderen. Mijn bosje bloemen. Doe maar lekker kusje, nee, doe maar lekker. Het is mooi blond, maar hij gaat staan en al die mensen zitten aan de hand. Nee, Je moet maar zo'n dominee Bremmer geven. Hoe zit de blur met je dan? Nou, die kan wel. Jullie doen het gezien. Afstaan we, lijkt me allemaal dus. En dan komt die tegen de kopje. Ook zo trekken. Oh ja, en een lamp. Die plaatjes zit binnenkant. Ja, een lamp ook. Glazen. Ja, Een lamp. hij is mooi hoor. Ja, waar haal je eigenlijk de schemerlampen daar? Maar gelijk toe. Ja, tegelijkertijd. Oh ja. Wat willen we eigenlijk? Kijk, kunnen we even doen. Mooi land hoor. Ja, maar als dat je klaar, je weet voor die lucht, voor die bank, als het daar zit, zo. Dan is net je eigen schaduw. Nou, ze hebben dan een lamp, ze hebben altijd gezegd een lamp boven stoppen, hè, voor die puzzels wat ze maken. Blokkenreizen. Die schaduw die Ik heb blokkenreizen. Ik heb het gehoord, ja. Oké, verder is ons nog. Verder is dus nog vermalen couvertjes, nog met 200 rand. Dan moet maar koop wat hulle graag willen daarvan. Ik wil ook even een paar appie geleentheid geven, indien hulle een speech wil hou, maar ik ben een beetje bang om vir paar die geleentheid te geven, want anders hou we niet op. Maar als ik vir appie die geleentheid gee, dan sê net baie dankie in Kubai. So ek weet nie, as hulle dalk iets wou gesê het, hulle is welkom om iets te sê. Nou, ik denk, laat hem niet zeggen, maar zo opklap als ons genoeg gaat. Die appie het klaar gesê, baie dankie in Kubai. Oké, Paul het sê, baie dankie. Oké, dit was al vir vanaand. Baie dankie dat jy ingeskakeld op die TV-program. Ons wens jy verder 'n aangename aand toe. En ons gaan hierna, na die kinders gesing het, gaan ons roomhuis en ek weet nie wat se die kindertjies dan nog graag vir ietsie sing. Ja, sal ek maar weer gesit. Ja, ek kan binne. Oké, jy loop nog hier.
1, 2, 3. Ja, die nodig. Ik vind dit gebeur voor